Já, þá það kafli 8.6. Ég tók auðvitað kafli 8.7 á undan. Kafli 6 sem eru vokmyndir eða resonance structures. Þetta verið að sýna hvernig tvítengi og rafeindapör geta færst til þess að mynda mismunandi myndir fyrir sömu sameindina. Og sumar eru eins og við skoðum með þetta í kafla 8.5, ég var eftir að þetta uppfylla áttureglurnar að þarna verið að sýna mismunandi myndir sem geta verið misstöðugar og þá kannski misjafnt á hvaða formi sameindin oftast. Þá var það þessi formlega hleðsla. En eins og ég setti þá eru vokmyndir, þar eru Lewis-myndir, hver vokmynd Lewis-mynd sem sýna mögulegar útkomur þar sem rafeindapör og tvítengi færast til. Og þarna bara til að rifja upp það sem var þarna í síðasta kafla, þá getum við verið með að til þess að uppfylla átturegluna, þá getum við verið með þrítengi og eintengi hér og síðan áttureglan uppfyllt. Gætum við verið með þennan möguleika, það sé 2 tvítengi sem myndast, eitt frá þessu rafeindapari og eitt frá þessu rafeindapari. Þannig að myndi vera 2 tvítengi og síðan 6. Þessi rafeindapör sem uppfylla þá átturegluna fyrir öll. Og að lokum, ef maður væri með þessa þar sem þá myndast þrítengi hér milli kolefnis og brennisteins og eintengi hér og síðan værum við með þetta Þetta hér kallast, þetta hver sig vokmynd og Lewis-mynd og svo oft talað það að það var búið að finna út að stöðugasta myndin var þessi hér. Af því að brennisteinn þoldi betur, nitur var rafdrægara heldur en brennisteinn og þess var betra mínusfærsla En það hægt að gera svona, á milli þessara oft gerðar svona myndir sem segja að þetta getur farið úr þessu og yfir í þetta hér, fram og tilbaka. Og það sem í raunin að gerast að til þess að þessi mynd myndist, ef ég sem ekki að fara alltaf úr þessu ef þú ert með þetta, þá getur þetta rafeindapar farið hingað, þá súrefni kolefni komið með 2 tengi hér og 3 hér sem gengur ekki upp, því súrefni verður alltaf að hafa 8. Við það rofnar þetta tengi og það myndast þessar rafeindir. Og þar með væri komið 2 rafeindapör hér og 2 þannig að þarna fengist þessi mynd. Það sem getur síðan gerst það að þetta rafeindapar fari niður á myndi þrítengi og þetta tengi rofni og þetta myndaðist. Þannig að þetta það sem í raun og veru alltaf að gerast ef við erum með vokmyndir. Að það þessar rafeindir sem að fara fram og tilbaka og tengja rofna og myndast. Og myndum við segja að við erum með 3 mismunandi vokmyndir fyrir sömu sameindina. Ef við erum hins vegar með fosfatjónina, sem ég tók þarna áðan, þá búið að sjá það að það væri í rauninni það að vera með tvítengi, gerir hana stöðugri með tilliti til formlegu hleðslunnar. Og þá myndum við vera með 4 mismunandi myndir tvítengi geti verið eða og svo bara uppfylli ég. Ég ætla ekki að teikna þessar Lewis-myndir í réttri röð en af því að ég var búin að teikna þetta áðan. Þetta væri svona 1 Lewis-mynd. Væri önnur, þar sem tvítengi það búið að færast 90 gráður og við hingað. Væri svo 3. Hér, þar sem tvítengi þá komið niður. 2 hér. Og að lokum þar sem tvítengið þetta til vinstri.
hérna eru vokmyndir og þessar vokmyndir eru allar algjörlega jafn sambærilegar. Þær eru í rauninni allar eins, segir það að tvítengið að færast. Það ekki eins og ég sé bara að taka þessa sameindajón og bara snúin alltaf 90 gráður þó það hérna gæti alveg sverið þannig. Heldur það að þetta eru 4 mismunandi Lewis-myndir, 4 vokmyndir sem sýna hérna þessar hérna. Og hérna myndum við geta verið líka með þetta hérna, að þetta getur farið svona fram og tilbaka. Og þarna það sama sem að gerast. Að hérna ef þessi rafeind fer hingað, rafeindapar myndast tvítengi hér og þá fer þetta hérna upp aftur. Þannig gætu sagt að ef þetta hérna væri rautt og þetta rafeindapar myndi stökkva hingað, að þá myndum við vera komið með þessar hérna 2 rafeindir og þetta væri nýja hérna tvítengið. Þannig að þessar eru að fara svona fram og tilbaka. Og kannski það sem er svona áhugavert við vokmyndir að ef að hérna sameind eða sameindajón hefur kost á því að vera með vok, að það sé hægt að færa til tvítengi, þá sú hérna sameind eða jón mjög stöðug. Þetta hægt að kalla líka resonans. Og það sem í rauninni að gerast, þó það sé kannski svolítið erfitt að teikna það, við ætlum að taka þessar hérna burtu, en það sem í rauninni að gerast fyrir þessar vokmyndir að það í sjálfu sér að þetta alltaf á fleygiferð og í rauninni það sem hefur komið í ljós að í staðinn fyrir að fyrst sé sameind í þessu formi, síðan færist tvítengið svona, síðan svona. Þetta eru bara mismunandi leiðir til að sýna hvernig tvítengið getur verið. En í rauninni það þannig að fosfór með tengist 4 súrefnisatómum og síðan og þetta eitthvað sem ég ætla ekki að reyna að teikna nema það að í öllum tilfellum þá erum við eiginlega bara með að þessar rafeindir bara á ferðinni hérna út allt. Þannig að þetta hérna þessar hérna 4 myndir gefa einhverja meðaltalsmynd ef við vorum með það sem var áðan, það sem ein mynd stöðug við, þá það sem sagt meiri líkur að rafeindirnar frekar svona nær þeim stað. En hérna myndum við vera með að við gætum sagt að það sé svona á þessari jón séu -3, að hleðslan -3, eins og á fosfati. En þessi mínushleðslur, þær dreifist hérna í rauninni á hérna alla jónina. Og má segja að hver einasta væri sem sagt að væri svona 1/4 tvítengi hérna alls staðar og að hleðslan dreifist líka, þessar 3 hleðslur. Vokmyndir alltaf bara sýna svona getur að vera og það þá alltaf svona ekstrím mynd fyrir hverja stellingu. Svona aðeins meira þetta, það eru hérna 2 dæmi í bókinni sem ég ætla að fara þá í gegnum. Það er svona ágætt að vita það af því að upphaflega vissulega þessi hérna mynd, hún uppfyllir alveg átturegluna fyrir allt. En eins og kom þarna fram í kafla 8-7, þá það stöðugra upp á formlegu hleðsluna að þetta tvítengi myndist. En hérna erum við með dæmi sem var fyrst tekið að óson, sem hérna O3, að það hefur 2 vokmyndir. Við erum hérna með 3 sinnum 6 eða það eru þá 18 rafeindir, tegildisrafeindirnar. Svo erum við hérna með þessi hérna 3 súrefni röð, uppfyllum átturegluna fyrir endaatómin hér og þá erum við búin að nota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 og 2 hérna í miðjuna. Og það sem gerist þá að það eru 2 vokmyndir sem koma til greina. Og það þetta mynda tvítengi sem getur komið hérðan og þá myndum við og tvítengi, súrefni og svona.
eða þá að það væri þá hin myndin þar sem tvítengið myndast frá þessu enda súrefni. Og það gefur þá þessa hérna mynd og tvítengi. Og svo hefur maður lært það að almennt ef við erum með eintengi, þá eru eintengi lengri heldur en tvítengi og svo eru þrítengin styst, svona sem svolítið vel ýtt. Þannig að myndi segja að samkvæmt þessari hérna mynd, þá værum við hérna með eintengi og tvítengi og eintengi og tvítengi, þannig að þetta væri lengra. En í rauninni, þegar þessi tengi eru mælt, þá kemur það í ljós að við erum með jafnlöng tengi sem eru nánast eins og 1,5 tengi hvert. Eða það að þetta hérna tengi það að dreifast. Þannig getur sagt hérna 1,5 tengi. Þannig að þetta væri í rauninni svona, getur sagt meðaltalsmyndin. Þið eru bara alltaf beðin að tengja þá að teikna 2, 3 eða 4 vokmyndir, bara eins margar og eru. Og svo kannski getur sagt að mjög fræg sameind sem heitir bensen, sem 6 kolefni og 6 vetni, að svipað hafi komið í ljós með hana, þar sem að það var búið að finna út hérna bensen, C6H6, að það kom í ljós að þarna þetta hringur, þar sem við erum með kolefni sem að tengjast svona í 6-hyrning, svona. Hvert kolefni tengir síðan einu vetni og þar með búið að uppfylla átturegluna fyrir vetnisatómin. Og síðan svona tvítengi milli annars hvers kolefnis. Þannig að hérna getur við sagt að hvert kolefni hefur 1 tvítengi og 1 eintengi og þess vegna með 8 rafeindir sem það getur kallað sínar eigin. Hérna værum við komið með eina vokmynd, þar sem að tvítengin eru þá í þessum stellingum. Svo væri önnur vokmynd þar sem þau myndu færast 1 sæti. Þannig að við teiknum þetta upp aftur, sé. Að hérna myndi ég vera með tvítengin hér, hér og hér. Eins og ég hafi bara tekið þessa sameind og fært hana svona 1/6 úr hring. Þetta eru þá vokmyndirnir fyrir bensen og sem að þið eigið eftir að læra síðan í lífrænni efnafræði næsta ári, þá þetta venjulega bara þegar við erum með svona kolefnisringi. Þá myndum við að teikna þetta ef við tek þessa mynd. Þá alltaf bara vetni aldrei sýnd og kolefnin eru alltaf á hornunum. Og síðan myndum við vera með þetta hérna. Að þetta væru sambærilegir strúktúrar. Það sem síðan náttúrulega alveg sem fyrir ofan, það sem kom í ljós var að öll tengi, það ekki eintengi og tvítengi til skiptis, heldur að öll tengin í rauninu bara 1,5 tengi. Þannig að það raunverulegur strúktúr bensens oft teiknað sem, ef við nota þessa mynd, bara svona. Þar sem að við getum sagt að þessi tvítengi, að þau dreifist bara jafnt á milli allra kolefnanna. Og þetta væri þá raunverulega myndin. Þannig að hvert tengi fyrir sig í rauninni 1,5. Já, að lokum ætla ég að taka þá sýna ykkur bara hvernig þið finnir vokmyndir fyrir nítratjónina, NO3- sem mjög stöðug jón, og síðan súlfatjónina, SO3 2-. Bara að þið eru þá með einhverja vokmyndir fyrir hvort tveggja.
Þetta er bara dæmi úr kafla. Hérna ætla ég að segja þá, dæmið gæti verið, finndu allar vokmyndir fyrir, og það var annars vegar n og 3 mínus og s, hvað var það? S og 3, 2 mínus. Hér. Þannig að hérna myndum við að byrja aftur, við fer þá bara gegnum Lewis-myndirnar í leiðinni. Að hérna erum við 5 pluss 3 sinnum 6 pluss 1, 18, 19, 24 rafeindir. Niður í miðjunni, mínus 6 í efnatengi, mínus og svo uppfylla áttureglu. Mínus þá 18, sem er þá 0. Þannig að hérna þarf sannarlega að uppfylla átturegluna fyrir niður með því að búa til tvítengi. Þá er maður komin með fyrstu vokmyndina, og sem er þá líka Lewis-mynd, n, tvítengi O. Þetta væri vokmynd númer 1. Næsta væri bara að færa þá tvítengið 1 sæti. Þannig að tvítengið væri hér. Og síðan að lokum að færa tvítengið þá hingað. Getur sagt að væri þá n, tvítengið hér. Svona. Þannig að þetta hérna myndi þá vera vokmyndin fyrir þetta. Og venjulega myndi ég annarkvæmt setja hérna utan um svona hornklofa með þá mínuslæðslunni. En svo getur maður líka séð hvað hún er. Að hérna er sem sagt n er hérna í öllum tilfellum 5 mínus 4 sem er pluss 1. Þannig að það er alltaf pluss 1 á n-atóminu í öllum tilfellum. Svo erum við með hérna eintengdu súrefnisatómin, þar væri þá 6, gildi saman mínus 7 fylgirafeindir, það er samt mínus 1 á þeim, og svo hérna fyrir tvítengda súrefnisatómin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, mínus 6 er sama sem 0. Þannig að hérna væri það 0, mínus 1, pluss 1, mínus 1 og 0 hérna. Og útkoman væri alltaf pluss 1. En þetta hérna væri þá þessar 3 vokmyndir sem væri verið að biðja um. Og þá að lokum fyrir brennisteins, hérna þessa súlfadjón. Hérna verður það þá 6 gildisafeindir fyrir brennistein, 3 sinnum 6 fyrir súrefni, þetta er alltaf eftir sama flokki, pluss 2, að þeir eru með hlæsna 2 mínus. Þannig að hérna er það 24 og 26 rafeindir hér. Hérna væri já, það var reyndar ekki þessi. Ég ætlaði að hafa bara S og 3 og ekki með já. Þannig að þá værum við bara með 24 rafeindir hér. Þá er maður komið með þetta sama hérna. 1, 2. Þarna er maður í rauninni alveg með það sama eins og fyrir hérna NO3 mínus. Það er SO3. Hérna eru þá áttureglan uppfyllt en vantar fyrir brennistein eina. Þannig að hérna myndum við fá í rauninni nákvæmlega eins. Ef maður er með 2 mínus, þess að ég gerði áðan, þá eru bara tengist brennisteinni með 3 eintengjum.
Já, og þetta hérna myndi gefa, eða efni heldur, þetta gefur S tvítengi og ekki rétt að vera með þetta svona. Og svo alveg eins og fyrir myndirnar hérna ofan, að tvítengið síðan flutt til. Svona, svona. Þetta væntanlega að verða gott. Það gera síðustu myndina hérna S tvítengið upp. Þetta þá þessar 3 vokmyndir hér fyrir NO3-. Já, og þar með þá þessu lokið. Ég ætla að gera eitt myndbandi viðbót sem þá kafli 5.8 sem hérna tengjavermi. Þannig að ef vera skyldi að það verða ákveðið að það yrði eitthvað svona bónusdæmi á prófinu eða valdæmi, þá þetta efni sem mjög auðvelt að læra. Þannig ég vil allavega að þið hafi möguleikann á því. En ég læt ykkur vita ef það kemur til. Takk fyrir.